cómo come. Yo no sé por qué quedó trabado allí, pero mire cómo come. Mire cómo come horriblemente. Agua no deje. Come muy rapidísimo. Mathew come mucho. Él dijo, no, yo no quiero. Y Mathew. Bueno, hey guys, very soon. My name is Gabylol. Mentira, yo no hablo ni inglés. ¿Verdad no? Sara, que no lo cojas así. No, déjalo libre. Déjelo. Ay, no, berraca chamarra, se hizo chichi. O sea, mira el chichi, miren el chichi. Voy a tapiar. Wow. Ese no es el trapeador. Es ese que está allí. El que está allí, el que está allí. Ay, perdónenme chicos, es que me está descargando la tabla, está 4, sacó y van a limpiar. Sara va, sí, allí. Va a limpiar el chichaichum del asqueroso Mathew. No, Sara. ¿Qué? ¿Cómo es? Usted sabe. Oh, Dios. Ahora limpie con este, el chiquito. Y déjese donde estaba. ¡Pero levántelo! Es que Sara también... Una rabia que la actividad. Y pues allí miren la otra tonta con espacio. Es que es muy ocioso, ¿no? Me da mucho... me da un montón de rabia con ella. Bueno, suscríbanse abajito y denle like al video si les gustó mi perrito Mathew. Se llama Mathew, es un bulldog inglés, la raza, y pues ya está vacunado, ya está bañado y es un bebecito y es un macho, es bebecito y muerde horrible. Las uñas pues no aruña tanto. Y pues si es muy lindo, dejen los comentarios. Si es muy lindo, díganme en los comentarios. Y chao. Bueno, chao, mi Lola, amigos. Suscríbanse y ya saben. ¿Qué saben? Y bueno, venga, pues. Espérate, chicos. Miren para allá. Hola, amigos. ¡No, loca! Espérense, chicos, es que Sara también. Miren el paisaje, Lola, hola, chao, Lola, amigos. ¡Hola, Y pues miren, esa es mi casa acá. Acá hay un apartamento y allá está el único, como se puede ver, un carro y así y una persona. Bueno, está haciendo un sol berraco. Bueno, chao.